Hello, nan dam ṭha hna maw? May ni hnih zinglei phungchimnak kan tong ṭhan hna. Tuzing kan ruah ding pawl hi ZRA le sac kahdohnak a dai rih maw? Kahdohnak an pehzulh maw zulh lo timi kha fianternak ka van tuah lai i ZRA pawl hin tah hmun zeizat hrawng ah dah an um kho timi pawl zong kha ka van langhter lai. Cun a pahnihnak ah Falam khuapi kahdoh lio i an tlaihmi hna pawl kha zeitindah an tawlrel hna i CB nih zeitindah an zohkhenh hna timi kha kan van langhter chih te lai. Cun a pathumnak ah ramleng kalmi an tam caah rianṭuantu an tlawm i nun a himnak ramchung i rianṭuan khawhtu kan kawl lai tiah Min Aung Hlaing nih a chimmi kha ka van langhter chih te lai. Cun a palinak ah Matupi peng Ngalang khua ah tualchung mi pahnih bomb an i lam sual timi kha thawngpang kan thei ṭhan. Mah kha tualchung mi pahnih an ti tikah kha tualchung mi veve si loin pakhat cu ralkap a si. Mipi ralkap si pakhat kha civil a si maw? Pa kha nu pakhat in ka van langhter te lai i ka chim tawn bantukin nifatin Laiholh tein thawngpang theih peng nan duh ve ahcun kan YouTube channel hi subscribe le tuah ve. Kan YouTube channel subscribe na tuah ahcun nangmah nih thawngpang kawl hau ti lo. YouTube chungah thawng kan chimmi ka chiah bak in na phone ah notification a van lang lai i na zoh kho. Voikhat na hmet la, click na tuah lai i YouTube ah na lut colh lai, na ngaih khawh peng lai, na theih khawh peng lai. Kawlram kong siseh, Chinram kong siseh, ram hnihnak, ram thumnak mipi sinah theih a herhmi kan thanmi tete hngalh peng le theih peng ning fatin na duh ahcun The Chinland Information YouTube channel hi subscribe tuah ve timi kha tuzing ah biahmaiṭhi phun sawm zong kan van i duhmi hna a si i cu bang cu lawng si lo thawngpang chung kan luh hlan ah minung ka si ve. Hawl lei in siseh, a dangdang lei siseh chambaunak tete ka ngeimi tampi a um ve lai i a ngeizia tu nang ka thiam piak lai ka van in nawl hna. Cun kan YouTube channel ahcun kap hnih ṭanh hlei khi a um theng lo. CCA, CBA, ZRA, Rakhan AA ti um lo. Biadik kha biadik ning kan phuan ko. Hi thawngpang a ummi kha thawngpang ning tein kan kalpi caah khan CB lei ka tongh deuh caan hna um lai i CC lei ka tongh deuh caan hna zong um lai. ZRA ka tongh deuh caan hna zong um lai. Zeiruang ah dah mah tu tiang kha ralṭha tein ka chim ngam ti ahcun ka ram le ka miphun ka dawt caah a si timi kha tuzing ah van chim chih ka duhmi a si. Asiahcun thawngpang chung kan lut hna lai i ZRA le CC kahdohnak hi atu lio ah zeidah lawh ti ahcun lawlaw sia van dai. ZRA le CC kahdohnak hi lawlaw sia van dai i ZRA pawl nih timhtuahnak cu ṭha taktak an ngei ve tu lio ah. CC lei zeidah an lawh timi vialte cu fiang tein ka thei kho lo. A ruang cu Chinland Council program le plan in suaimi ah khan kaa tel lo i ka theih lo caah khan CC lei te timhtuahnak an ngei men ngei lo timi cu keimah nih ṭha tein ka thei lo. Ka theimi belte cu tuhin Tawngzang peng ah ZRA hin a tlawm bik hmun nga hrawng an um i khua fa tete tlawm tete in khin a ṭhek ve hna. Tam cun tam lo ZRA hi keimah ka theih ning kha cu zaruk le sarih fai hrawng khi an si i raltuk khomi cu zali nga hrawng khi an si ve. I atu ZRA nih hin CC a umnak hmunhma pi khi lak ṭhan i a van lak bak in sac ralhrang nih kan bawm hna lai i na hmunhma kan um lai timi kha an ti ve hna. I Tungzang pin ZRA nih an lak sual ahcun Falam ca zong a him hlei la lo i Tidim ca zong a him hlei la lo i Hakha lam ca zong a him la lo. Tungzang ping ah ZRA nih CC an tei sual ahcun ṭih a nung lai Chin mipi caah. A ruang cu zei ruang ah dah mah cu ka chim ti ahcun ZRA cu Min Aung Hlaing he ṭangṭi an si. Sac ralhrang he raldo ṭi an si caah sac ralhrang a dotu si loin Chin hriamtlai phu a kan dotu Chin damiah pakhat an si ve. Min Aung Hlaing ṭapeh, Min Aung Hlaing he rianṭuan ṭi an si caah khan hriamnam a ra pek. Atu Min ZRA cu hlan an ṭhawng lo cu 2025 in an ṭhawng ṭhan. Zeiruang dah 2025 lo in ZRA an ṭhawng ti ahcun Min Aung Hlaing nih hriamnam a pek hna. Meithal siseh, drone siseh, a dangdang. Min Aung Hlaing nih a ṭhen hna caah khan ZRA hi biatak tein van ṭhawng tukum hi. Le chim ka van duhmi cu meithal le hriamnam a pek lio hna ah khan Min Aung Hlaing nih Nan lak bak ahcun keimah nih hmunhma ka lak lai, kan bawm hna lai i nan control lai timi kha a thluak a hmanmi kha si. Le chim ka van duhmi cu ZRA le CC kahdohnak cu lawlaw seh van dai. A rauh hlan ah na kap lai, na phomh ṭhan lai. ZRA lei zong timhtuahnak tampi an ngei. A ruang cu ZRA i an hruaitu pa kha ZRA lei an hruaitu pahnih an nunnak a liam i hliam an tampi hliam an tuar caah khan tu lawlaw seh front line ah an ra kho lo i siṭan ah an ra kho lo i kahdohnak um lomi si timi kha tuzing ah chim ka van duhmi a si. Okay, ZRA le CC kahdohnak cu a um rih lo lawlaw seh a dai timi kha ka van chim khomi siseh law. A pahnihnak ah Falam khuapi kahdoh lio i an tlaihmi hna nu 60 leng tel in sac ralkap chungtel 300 leng ṭha tein an zohkhenh hna nak kong CNO CNDF nih an thanh. Mah ah mah an thanhmi kong he pehtlai in a tanglei ah anmah thanhmi anmah thanh ning te mipi sinah ka van langhter lai. Chinram Falam khuapi kahdoh lio ah kahdoh lio ah nu 60 leng tel in sac ralkap chungtel 316 hrawng an tlaihmi hna cu ṭha tein an zohkhenh hna kong Chin Brotherhood chung chungtel CNO CNDF chimnak nawl ngei Salai Thamitut nih a chim. Sac ralkap le an chungkhar 316 hrawng kan tlaihmi hna ah hin nu 60 leng kan tlaih hna. Hi bantuk kan tlaihmi hna nu cu hna cu kan kan chim lengmang bantuk in nu le ngakchia cu kahdohnak he aa pehtlai lomi ah tlaihmi zong an um. Cu pinah hriamnam chia in aa apmi zong an um. Kan tlaihmi hna kong he pehtlai in biachahnak kan tuahmi zong kan kan thanh ṭhan te lai. Atu cu ṭha tein kan zohkhenh hna i a caan phan tikah fiang tein kan chim te ko lai tiah CNO CNDF chimnak nawlngeitu nih cun a chim. Falam khuapi cu a liamcia 2024 November 9 thawk in CNO CNDF le Chin CB ṭangṭi phu nih an kah i thla nga tluk an kah hnu ah mah khan mah zawn te ah khan CB le ṭangṭi phu lawng si loin Rakhan A aa tel maw? Cun 2020 2025 April ni kua ah khan an an lak i Falam peng cu sac ralkap um ti lonak hmun ah phuan a si. Sac ralkap an um ti lonak Falam khuapi cu pehzulh in thiamfelnak an tuah i furpi a tlak hlan ah thiamfelnak tuah ding tuah dih ding in timhtuahnak an ngeih kong Salai Thamin Htun nih cun a chim. Okay, ka zawn hi a thawngthanhmi kong he pehtlai in le sac ralhrang an tlaihmi kong hna he pehtlai in tawh ṭuanvo ngeitu nih a chimmi kong he pehtlai in van chim chap ka duhmi cu Falam hi tu lawlaw seh a him cang maw ti ahcun a him lo. Sac ralhrang dan um ti maw ti ahcun a um lo. Zeiruang dah a him lo ti ahcun vanlawng a him lo. Zack Fighter Wave 12 taro ca ṭih a nung. Hi lawlaw seh Falam mipi zong Falam khuachung ah kir awk a ṭha rih lo. Mindat lei Kanpalet lei tuak law Matupi lei ah kan a him cang tiin AA le CB nih Matupi mipi le veilo khuachung mipi rak kir an ti hna i an rak kir. An rak kir i Bawm tete zong a thiang lo i tu ah bawm i lam sual ruangah ke bulmi tete zong tampi an um. Cu lawng si loin Zack Fighter Wave 12 nih cunglei bawm a thlak peng. Chim ka van duhmi cu Falam khua chung cu an lak cang ko. Sac ralhrang cu an um ti lo. Asinain a thiang rih lo i mipi caah ṭih a nung rih. Cun Hakha zong van kar rih lo i Tidim zong kar rih lo caah khan Falam khua hi a him ve rih lo. A ruang cu Zack Fighter Wave 12 nih zeitik ah dah bom a thlak ṭhan lai timi kan thei lo. Mipi an kir ṭhan cang, mipi an um cang timi Min Aung Hlaing nih a theih ahcun Falam khua chungah hin bom zong a thlak ṭhan lai tiah keimah lei in ka hmuh ning a si. Falam khua chung cu an lak cang nain a him rih lo caah Chin mipi, Falam mipi, Falam khua chung kir ṭhan ding lawlaw seh timhtuahnak nan ngeih ahcun kir rih hlah u timi kha keimah le kam cu kan duhsak hna. A ruang cu Zack Fighter Wave 12 ti pawl a thiang rih lo i a him naisai lo timi kha tuzing ah van chim chih le phuan chih ka duhmi a si. Cun ka tein Falam a lak ruangah Chinland Council soiselnak tete le fa CB supporter nih soiselnak tete tampi a um. Mah tu lungthin ka keng ah ṭha lo. Pathian thawng kan lakmi si ti tu kan lung a chia hna usih law. Porhlawtnak ah kan hman ahcun a ṭha lo. Thil dang hna cang ṭhan khomi a si caah khan CB supporter nih CC a soisel, CC supporter nih CB a soisel mi nih khan Chin mi kan dothlennak ah ṭhahnemnak zeipi zeihmanh chuahpi dingmi a um lo. Kan ralkap le kan ralkap karlak ah buaibainak hna um sual ah khan mipi tu nih khan zei ka ti lai an rem khonak ding rian kan ṭuan ding a si. Atu si loin an rem sual lai ti phan i CBA, CCA tiin bia karlak ah tuah lengmang kha a ṭha lo timi kha tuzing ah van chimchin le phuanchih ka duhmi a si. Falam kong ka chim kho mi cu mah vial kha sehlaw a tanglei ah Min Aung Hlaing nih mipi sinah thawng a thanhmi he kong he pehtlai in ka van rel chap lai. Ramleng kalmi an tam caah rianṭuantu an tlawm i nun a himnak ramchung i rianṭuan khawhnak tu kan kawl lai tiah Min Aung Hlaing nih a thanh. Min Aung Hlaing chimmi kong he pehtlai in tanglei ah ka van langhter lai. Myanmar Myanmar ram chuahtak in ramleng ah kal in rian a ṭuanmi an tam caah ramchung ah rianṭuantu an har i Nun a himnak ramchung tu ah rianṭuan khawhnak kan kawl lai tiah sac chairman Min Aung Hlaing nih nizan May nikhat ah International Labour Days ah a chim. Tanglei van pe chapmi ramlei in rianṭuanmi an tam ruangah hin ramchung ah rianṭuantu an tlawm phah i ramleng kal i rian va ṭuannak in nun a himnak ramchung tu i rianṭuan hi biapi ah chiah deuh ah a herh. Cucaah cun ramṭheng le ramkulh cheukhat ah job fair pawl tuah in one stop service in rian i khinh khawhnak caah rian ngeitu pawl he i bawm in tawlrel ding a si. Hmual a ngeimi rianṭuantu caah Labor Exchange Management System suaisam in website ah tar a herh. Cu pinah ramleng ah ralzaam in a ummi hna nih ramchung i a ummi an chungtel tangka an kuat tik hna ah phungning tein tangka kuatnak in an kuat hna awk a si tiah Min Aung Hlaing nih a chim. Ramleng chuah i rianṭuantu cu sac nih ri a khiah ruangah ramleng kalnak a tawlreltu agency An tam deuh, a tam deuh cu ramleng kal ding i minung an i hmuh khawh ti lo caah an rian an i dintak kong ramleng kalnak a tuantu agency cheukhat nih an chim. Eka zong in zeidah comment van tuah ka duh keimah reaction tuah ṭhan ka duh ti ahcun kan pupa mi online nih a chimmi pawl he zei ka ti lai bia ngaingai pakhat hmanh um lo. Amah nih kan ram ah buainak a ser i aana a tin i nuhrin covo a kan chut caah khan kan ram a sifak. Uknak ṭhalo a kalpi caah kan ram ah eiding tirawl kong ah kan har. Miphun kan ram Kawlram mipi caah si loin Taluk hei ti India, Russia caah sui le ngun kan ram ah a chuakmi vialte a pek dih. Kan ram a zuar. Amah nih kan ram ah kahdohnak a kalpi i cunglei bawm a thlak caah mipi zong nih an ṭih i an um ngam lo i kan ram ah rianṭuan awk a ṭha ti lo. Kahdohnak hmun kip ka kip um caah mipi ramleng ah an chuahmi kha a si. E ka zawn chim ka van duhmi cu Min Aung Hlaing nih online media pawl sinah thawngzam pawl sinah mah bantuk tete a chimmi hi mipi nih serious tuk in lak lem loin lilung te a phuan i lilung te a chim timi tu kha kan lung ah chia hna usih timi kha tuzing ah va chim chih ka duhmi a si. Min Aung Hlaing hi teinak lei kan panh cuahmah cang. A hram kan bungh ding cang, a ṭhut ding kan ṭhu ding cang, mipi kan thazaang der hlah sehlaw kan lung dong hlah seh timi zong kha tuzing ah van chim chih ka duhmi a si. A palinak ah kan lut lai i a donghnak si. Matupi peng Ngalai Ngaleng Ngalai khua ah tualchung mi pahnih bom nih a lam bom an i lam sual i nunnak a liam timi kha ke bunmi pakhat a ummi pakhat kha a hliam tiah thawng kan theih i mah kong he pehtlai in zeidah chim ka van duh ti ahcun atu i bom a lammi hna he keimah thawngpang ka theih ning le ka le Matupi lei nih thawng ka theih ning ahcun hriam pakhat cu mipi ralkap a si i pakhat CC ralkap CC ralkap a si i pakhat cu civil minung a si tiah thawng ka theih i Chinram chungah Zei ka ti lai, sac ralhrang an um ti lonak hmun ah CB mah hi keimah thawng ka theih ning ah cun Chin Brotherhood pawl bawmtarmi AA le CB bawmtarmi ah an i lam timi kha thawngpang ka theih. Eka zawn chim ka van duhmi cu tu lio ah mah tu bawm tete an tarnak hmunpi hin tampi a um caah fimkhur te um hna usih law ralring te um cio hna usih timi kha tuzing ah chim ka van duhmi le mipi sinah phuan ka van duhmi a si. Tuzing kan ruah khom cu mah vial siseh law zaanglei tu ah thawngpang thar um seh kan ruah ṭhan te lai. God bless you all.